Fundasaun Haburas Moris kontinua kapasita no hasa'e kapasidade membru sira oinsá hakbiit ekonomia feto hodi suporta família iha vida moris. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Fundasaun Haburas Moris, Emerenciana Nipu, ba STL iha Timor Plaza, Dili, sábadu ne'e hateten, agora daudaun hanesan organizasaun nasionál no baze iha munisípiu Bobonaro, kontinua hala'o nafatin sira-nia programa oinsá hakbiit ekonomia feto. Nasionál i baze iha Bobonaro, ami kontinua la'o nafatin ba ami-nia programa ne'ebé mak hanesan hakbiit ekonomia feto, ne'e ami haree liuliu kona-ba oinsá atu reforsa tan sira-nia kapasidade ba prosesamentu, i depois prosesamentu ai-han lokál nian. Diretora hatutan iha semana ne'e nia laran, Fundasaun Haburas Moris hetan konvite husi ajénsia FAO hodi partisipa iha konferénsia boot ida husi Ministériu Agrikultura, hodi diskute oinsá prepara hanoin no kondisaun rai-laran, liuliu parte agrikultura no meiu ambiente, atu lori ideia hirak ne'e, nune'e governu aprezenta iha konferénsia ba dala 11 iha Dhaka, nasaun Bangladesh, iha fulan Marsu tinan 2022 nia laran. Enkontru ida-ne'e katak ita-nia delegasaun husi membru governu husi parte Ministériu Agrikultura ne'e mak atu lori ita-nia lian ba iha ne'ebá, katak ita sei bele iha kooperasaun di'ak iha nivel Ázia ho Ázia Pasífiku, liuliu ba oinsá atu promove ita-nia lian agrikultura nian bazeia ba ita-nia kondisaun ita-nia rai-laran nian, hodi nune'e para konserva ita-nia rai ho di'ak, i depois ai-han ne'ebé mak ita promove ita-nia ai-han lokál, i depois no mós iha oinsá ita bele asesu ba komérsiu ho di'ak, no liuliu agora daudaun sira promove katak oinsá ita bele promove ita-nia produtu liuhusi online, ida-ne'ebé mós orsida sira mensiona katak ita bele liuhusi ajénsia FAO, sira bele suporta tan ita informasaun ho teknikamente, ho lojístika ne'ebé mak ita presiza ba ita-nia liña ministériu, no mós nu'udar parseiru hanesan ami Fundasaun Haburas Moris, ami kontente tebes tanba ita-nia lian husi área rurais, ami mós bele mensiona iha enkontru ida-ne'e atu ekipa bele lori ba iha konferénsia boot iha nivel Ázia ho Ázia Pasífiku. Nia mós kontinua enkoraja membru sira, nune'e bele promove ai-han lokál, nune'e bele hetan produsaun ne'ebé mak di'ak, hodi sustenta família iha vida moris loroloron. Emerenciana Pinto, STL News.